Stanno sbarcando Ma com'è che non ci diciamo a cosi di vent'onda? Mamma mia Ma sono a 50 metri Sono arrivati all'alfacheca Proprio alalfacheca sono Impressionante Non trovate più nessuno Proprio alfacheca Abbiamo contato per casa Perché c'è da gente Ma sta arrivato Che c'è a te Perché sta ancora a telefono Non c'è chi Sono all'alfacheca No sono già alfacheca Sono già alfacheca Sono scesi già Tutti sono scesi guarda Anche di più Forse di più Ma già sono scesi Stanno scesi Non c'è più Non c'è più Non c'è più Non c'è più Quella tre ore avanti che mi passo Ma già il figlio ci parlava E ci diceva Ma tu sicuro sei Che stanno Sì no E' la stessa cosa Che tu ci sono scemi Non c'è più